Momentos antes de la aparición, un poco antes de la aparición, comenzó a descender desde el universo una corona de 12 estrellas. Comenzó a descer desde el universo una coroa de 12 estrellas. Una corona de 12 estrellas que tenía la extensión de la ciudad de Buenos Aires. Essa coroa de 12 estrelas tinha a extensão da cidade de Buenos Aires. Sobre essas 12 estrelas venían posando 12 ángeles. E sobre essas 12 estrelas vinham pousando 12 anjos. Esses ángeles faziam a tarefa de ativar algumas almas. Esses anjos realizavam a tarefa de ativar algumas almas. Es lo que cada corazón necesita en este tiempo. Sé lo que cada corazón necesita en este tiempo. Para que se cumplan vuestras aspiraciones. Para que se cumplan vuestras aspiraciones. El servicio equilibra a todos los corazones. O serviço equilibra todos os corações. Se puede lanzar hacia la tierra la fuente de la misericordia. E se pode lançar para a terra a fonte da misericórdia. Y todos los corazones son invadidos por la luz de Jesús. E todos os corações serão invadidos pela luz de Jesus. Ustedes pueden ser la luz de la oración en este tiempo. Vocês podem ser a luz da oração para este tempo. Y vuestros corazones pueden ser mis rosas para que yo las pueda derramar. E vossos corações podem ser minhas rosas para que eu as possa derramar. Sobre cada provincia de esta nación. Sobre cada província desta nação. La Madre está invitando a los hermanos de los grupos de Salta que traigan las imágenes que vinieron con ustedes, porque ella las va a bendecir por la respuesta que le dieron a su Sagrado Corazón. Sepan que Dios en este momento contempla el corazón de las grandes ciudades. Saibam que Deus neste momento contempla o coração das grandes cidades. Donde se hallan hijos que hoy no están aquí y necesitan de Dios.
onde hajam filhos que não estão aqui, mas que necessitam de Deus. Ustedes son mis obreros que pueden construir en este tiempo la ley de la misericordia. Vocês são os meus obreiros que podem neste tempo construir a lei da misericórdia. A verdade que busca cada um de vocês, la verdad que busca cada uno de ustedes, já foi depositada em seus corações, já foi depositada em seus corações. A chave para o alívio de toda dor, la llave para el alivio de todo dolor, já está em suas mãos, já está em suas manos. Os mistérios que tanto buscam desvendar, los misterios que tanto buscan develar, estão já sem véus diante de cada um de seus olhos. Están ya sin velos delante de cada uno de sus ojos. Afastem todo o temor, apartem todo o temor, quando este queira se aproximar, quando este se queira aproximar, e quando estiverem diante do inimigo que os venha ameaçar, e quando estén delante del enemigo que los venga a amenazar, confirmem que seus corações, confirmem que sus corazones, pertencem à rainha do céu e da terra, pertenecen a la reina del cielo y de la tierra, que os entregou para este tempo uma missão de paz, que les entregó para este tiempo una misión de paz, que se cumprirá, que se cumplirá. Com meus braços de misericórdia, com mis brazos de misericordia, acolho-os a todos, los acojo a todos, e agradeço-lhes sempre, y les agradezco siempre. Maria, mãe da divina concepção da Trindade, Maria, madre de la divina concepción de la Trinidad.